Почти опустевшие в 90-х годах селения Датых будут постепенно обживать. Этот вопрос обсудили на сходе граждан села, который прошел в Сунжинском доме культуры. Сейчас обстановка там спокойная, и многие жители решили возвратиться в родные края, определяют границы участков и оформляют все необходимые документы на собственность. В селе проведены коммуникации, есть школа, медпункт и мечеть. Приоритетными направлениями местные власти видят развитие животноводства, историко-туристических маршрутов, а также строительство предприятия по добыче соли. В завершении встречи собравшиеся решили в ближайшие выходные организовать субботник. دهتقي شبعي يلقي شديان دلي تغنى تقابخي شديان الدراسة يورت الناجي يباش الحيش ما تغيرت أدمنستراتي مثلا لحم عدول دنداس نقبلر السويتيلر غازيلر خوت مش عن سو بروزا دلش وحنا ويدلش تقابخي شرا حدوار أزد نتيحر شخانة تغنى تغنى حق وخجت خلياتش قواستيج رزمي جواد ديش شينيقي قواستيج شميت ديش أسبوع بيج باق وبيرج بلغو بياخر بنز بسارج بلغو بياخر سارج ديخر ديش حق واصدر حق آخر شميت جا دول دير أسبوع بر ويتخن دبيحر